Joto Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangma hambai yaphaih ou. Tini yo Assam hathe ni khupo keha hamya no hingmai ha. Bo chini somaj wo naikhlai nuh yangmo ba bau yangmo keha se, ake chung mchoi mchu hanao phaiyong takhupkhu ake ake wo je tang chálai tong phuh rao le bodei khe kautma rao pho no baihkhouh ya. Taoh khe modern jug mi, chung simo pho barang mi, rungmo pho barang mi, jat jat pho no chung chini Bru ni bsing yo kautma achai ye phai ou. Bo khe Assam hathe wo, zagra bai zagra ake rao le jema tang bodeima kautma rao khe pho khna ya, zagra bai zagra tuikhaihlaimo ni kautma rao no sa ye khnari ni hingma phai mi se. Bo keha no lachi phnuh ni, kri phnuh ni hingmo ni kau phong ya, are pho bo, bodeima rao no pho chung nai ye mthaoh ruh nai nang ou, akhe khorai ruh nai nang ou hingmo kautma rao no se kasa ye phai ba wo, bo ma sam se, akhe keha ni kau, suhsamai phong ya, sasuhmai phong ya, hing khe borao le nangmo khe chung bodei khe ong ya khe tongmai khe ham ou hingmo kautma rao no se. Bo khe kla khe ba le, Sribhumi himba skang pho Karimganj district hingmo aro ni, hing khe Monapi para ni Chorkhi Reang hing ou, akhe broi khe ba le Hailakandi district, bini broi ni mmung khe ba le Puthirung Reang. Hing khe abo Chorkhi hingnai ni bsa khe ba le bsa keni ka ou. Hing khe Puthi hingnai hing khe bo keha. Abo brao se taoh khe, taoh aiskali yo tuikhaihlai thanngmo, brao somaj bichar wo phai ye pho brao maha pho kose phaimo pho kroi khou. Hing khe chung le bodei khe no lalai ha, bodei khe no phoihlai ha. Nrao somaj rao bo, brekhe khenai khe di hingmo ma kautma rao pho no ma pho sa ya khou. Brao ni je saohkuthe brekhe mailai ha, brekhe bkha mailai ye ha, lai ye thanng ha. Abor khe no tuikhaihlai thanng mi hing ye brao no proman mai yag ye taoh wo bichar nai tong ou. Khe brao bo phainai roibar jora wo brao no naisao tongmo, boro mai yang sing khe brao no je somaj wo brekhe ain bai dustur wo tong, abo ma khe nai hing ye chini somaj bichar bagra rao sa ye tong ou, are ong mi nrao dai phroi phroi do ye chini somaj wo achouh phai ye nrao ni kose nma de tong, nrao yachaoh la nma de tong, abo no zai khe ye phot khe ye dai phai ni ongthou, are hing ye nrao no bo video ni deing yo makchaih ou. Kla ni mmung khe taoh waiha sa khna nai, Chorkhi Reang, broi ni mmung khe Puthirung Reang, nrao sa kenoi mpha bai sa keha mma, nrao je thing yo tong pho, hapsuh hakona tong pho, nrao daiphroi daiphroi do ye, nrao dai do ye bo somaj ni buskang wo phai ye.